Утаар, аах, анаар, сайын! Биһиги дэриэбинэбитигэр олус элбэх үлэ, тэрээһин ыытыллар. Онтон сороҕун биһиги биэриибитигэр билсиэхпит. Биһигини бииргэ буолуҥ. Билигин көтүппэккэ куруутун биһигини буолуо. Сарга саха тылын сайыннарар сыаллаах. Ыал ийэлэрэ Күөрэҕэй диэн түмсүү тэриммит. Бу күннэргэ кинилэр улахан көрсүһүү тэрийдилэр. Сунтаар улууһугар Күөрэгэй түмсүү тэрилиннэ. Күндү ыалдьыттардаахпыт. Биһиги анаан-минээн Сунтаарга диэн ааттаан Дьокуускай куораттан билсиһэ, санаа атастаһа кэллибит. Төрүт тылбыт туругурдун! Павел Павлов Кыталык уһуйаан физкультура уһуйааччыта. Ахсынньы төрдүс сэттис күннэригэр республикатааҕы Я педагог диэн эр дьон уһуйааччы күрэстэригэр үс бастыҥ уһуйааччы ахсааныгар ааттанар. Кини Боотурдар оонньуулара авторскай оонньуута үрдүк сыана ылынан киэҥ тарҕатыыга бэлиэтэннэ. Сунтаар политехническай лиссиэйэ Ай-Сата диэн күрэҕи уонна Лев Толстой үбүлүөйүгэр бал тэрийбит. Буолар инвалида. Биир дойдулаахтарбыт ситиһиилэрэ Саргылаана Докторова индийскэй үҥкүүгэ «Краски Индии» диэн бэстибээлгэ үһүс үрдэл буолла. Эҕэрдэ! Спорт Якутии республикатааҕы бастыҥ спортсменнар күрэхтэригэр ый бастыҥ спортсмена Мария Тарьярова буолла. Оксана дьарыктанар. Эҕэрдэ! Ахсынньы аам-даам тымныытыгар дьоллоох Дьокуускай куоракка биһиги биир дойдулаахтарбыт Долан уонна Анита Трофимовтар бастакы айар концертэрин тэрийдилэр. Бу Аниталаах Долан гримердайдарыгар киирдибит. Онно үтүө күннэн Бастакы айар киэһэ төһө ааһыньар уонна бэйэҕэ санаҕытын үллэстиҥ. Үтүө, үтүө күнүнэн, үтүө киэһэнэн, дьэ биһиги бастакы айар киэһэбит түөрт чаастааҕы түмүктэннэ. Наһаа үчүгэйдик ааста. Аны билигин олус үчүгэй, аны хэттэ чаас Иккис рывок барар. Ээ, онно залгыт тоҕус толору да? Тоҕус толору. Хайдах буолар, көрүөхпүт. Тахсаммыт туох көрдөрүөҕэ, бириэмэ көрдөрүөҕэ. Таба көрөн тайан тайан таалаҥыт Таптаһар сүрэхтэри сүрэхтэри холбоһун Аал-уоту кыттыһан оһоттоҥҥут Алаһа дьиэни тэһэриннигит Тапталы таптал тапталы тапталы талы кутатын Төлөнүттэн саҕыллан Эргэйилэх дьиэ кэргэн Эҕэрдэннэн уруйдан Тапталы тапталы талы кутатын Төлөнүттэн саҕыллан Эргэйилэх дьиэ кэргэн Эҕэрдэннэн уруйдан La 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 le la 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 la. Фурментий, дьэ, кэнсиэр хайдах аастай? Кэнсиэр үчүгэй. Кэһэлбэх. Батта. Олох биһи күүппүт курдук оҕотох наһаа элбэх. Дьэ бэтти. Икки саас почти туола ыстар. Батта ди. Ымырык тоҕо. Дьэрэ кыталык куо турар, дьэрэ кыталык куо. Төһө үчүгэй тэрээһин аста. Мені концерт көрөөччүм уонна наһаа астынным. Да, дьэ бэтти батта да. Кыттааччы быһыытынан болах бүгүн. Оҕолор олох манна үчүгэй. Дьэ бэт. Еще живой баай. Дьиҥнээх баай. Хартыска түһэ тураллар, элгэлэри кытта. Саас биэриигэ эҕэрдэ! Былыргыны быһааран биэрэҕит, былыты арыйан сэһэргиигит, үүнээйини ырытан кэпсиигит, химия дьиктилэрин тириэрдэҕит. Аан дойду устунан айаннааммыт, араас дьиктилэри арыйдыбыт, уруоктаргытыгар олороммут үгүс элбэҕи биллибит. Умсулҕаннаах уруоктардаах учууталларбыт барахсаттар Кэскиллээх үлэҕит кэҥээн-тэнийэн истин, айымньылаах үлэҕит кэмигэр сыаналаннын! Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүн Күндэ библиотекатын туһунан кэпсиэхпит. Мин аатым Арылхан Дьяконов. Мин аатым Лилия Егорова. Манна элбэх араас элбэх кинигэлэр бааллар. Биһиги библиотекаҕа сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Библиотекаҕа сылдьан кинигэни ааҕан арааһын элбэҕи билэбит. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Привет, Мин аатым Айхал. Мин аатым Айина. Биһиги Күндэлэй куукула театрыгар артыыстарабыт. 2015 сылтан куукула театра үлэлиир. Холобур, Айхал Олоо Хардьыт Бэргэн оруолларын оонньообута. Холобур, Айыына Күөрэгэй саатын оруолларын толорбута. Мария Александровна библиотека тутулунан кэпсээрии. Киһи библиотека буоллаана элбэх историялаах. 1904 сыллаахха бастакы ааҕар дьиэ арыллыбыта. Онтон бион сылларга кулууп дьиэтэ тутуллубутун кэнниттэн кулууптуун тэҥҥэ биир дьиэҕэ олорон үлэлээн, 1953 сыллаахха сельскэй библиотека диэн ааттаммыта. Ол ааттаммытынан быйыл буолааны 70 сааһын туолбут Күндэй сельскэй библиотеката буолбута. Сөп. Билигин буоллаҕына биһиэхэ 9000 кэриҥэ фонда кинигэлээхпит, ону таһынан элбэх араас сурунааллар, хаһыаттар бааллар. Уонна араас оҕолорго аналлаах, улахан дьоҥҥо аналлаах араас тэрээһиннэр, проектар үлэлииллэр. Ити иһи билистииттик Күндэлэй куукула студиятын геройдары. Ону ону таһынан буоллаҕына Росточки диэн 2016 сылтан Валентина Васильевналыын оҕолор бу научнай үлэҕэ сысталларын курдук Росточки диэн лааҕыр үлэлээбитэ. Билигин буоллаҕына кини туох курдук любительскай группа курдук үлэлиир. Но быйыл оҕолор МПК-ҕа кыттаннар элбэх ситиһиилээхтэр. Билигин Айлина бэйэтин үлэтин кылгастык билиһиннэриэҕэ. Быйыл сайын Валентина Васильевналыын мас күөрэгэйэни кэтээн көрбүппүт. Уонна күһүн наблюдение за гнездовым периодом лесного конька диэн доклады хоруйан баран маҥнайгы миэстэни ылбыппыт. Измеряли диаметр и глубину самого гнезда и ежедневно вели записи в дневник наблюдения. Здесь мы измерили, измеряли размер и вес самих яиц. 18 июня вылупились все пять птенцов, и 27 июня они уже выглядели вот так. Здесь мы взвешивали птенцов. Сначала они были голенькие, слепенькие, потом уже начали расти. 28 июня они уже выросли и через двое суток набрали сил и улетели. Сылдьыҥ, кинигэтэ ааҕыҥ, көрсүөххэ диэри! Үтүө күнүнэн, мин аатым Таразов Ярослав диэн. Бүгүн Бүлүчээҥҥэ күрэхтэһии буола турар. Өттүн өттө кыттааччы баар. Ньурбаттан кытта кэлбиттэр. Мин үһүс миэстэ буоллум. Дьэ, ахсааммыт 11-икки, хапсыы бүтэрэ 15 секунда хаалла. Баран киһи Бүрүн бириэмэтэ бу Баран кэрбэкин хопсот хаалла алмаас Коркин Пованы Тоҕус иккиэ кайтаран иһэн бэс секунда хаалла тусулан кайбыт Дьэ, 11-икки ахсаанын ыраас кыайын иһитистэ уонна үс миэстэҕэ таҕыста Игнат Осипов Эрчим кэриэстэ. Дьэ, Игнатьев Коля махтана бэрэхэй кырачаан тустуктар караматы түстүбүтүгэр улахан уолаттарыгар. Таптал кууһабыт сылыбыт Таптал диэн балтыбын таптыыбын, балтыммын кытта оонньуубун, балтыбын ынырык-ынырык таптыыбын. Таптал диэн мама, папа сердечко уһуйна уонна уолаттар эмиэ уонна уонна кыдыктар сердечко. Кини мама мама туох биэрэллэр маннык штука золотая папалар маннык гыналлар уонна уонна мамалар биэрэллэр папаҕа уонна уонна кини киниэхэ бааллар дии маннык туоҕа икки буоллар дии Аттан бу миэхэ миэхэ суох аттан мин дьиэҕэр Таптал диэн наһаа кыстыһар диэн онно наһаа таптаһаллар уонна наһаа үчүгэй эйэлээхтик оонньуубут детсадка уонна наһаа таптыыбыт кими эрэ Ебаны таптыыбын Саҥа дьыл кэрэ күнэ кэлэн иһэринэн Эһиэхэ саҥа туох баар үтүөнү көрөн аҕаллын. Үрдүк буолун, даллаах буолун. Биһии биэрибитин көтүппэккэ көрүҥ. Сэс биэриититтэн кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Дьоллоох буолуҥ, дьонноох буолуҥ. Үтүөнү өрөгөйдөөн, кэрэни кэрэхсээҥ. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Сунтаар! Аар! Сайын! Разов Ярослав диэммин. Выдя, тахта. Место буоллум. Ньурбаттан выдя. Ньурбаттан кытта бар. Мин хэттиэн место. Ахсынньы аам-даам тымныытыгар дьоллоох Дьокуускай куоракка Дуолан э Күндү көрөөччүлэр. Улахан сыана ылынан киэҥ тарҕатыыга. Самахайдаатыбыт! Самахайдаатыбыт! Саргы саха сирин сайыннарар сыаллаах. Олус элбэх үлэ. Үлэни Лев Толс уонна Лев. Атаҕалаатыҥ да.